Diamant. Das Zepter wird durch dunkle Energie aus dem Kristall geschützt. Ich kann es mit bloßen Händen nicht entfernen. Aha. Wenn ich etwas Scharfes hätte. Da ist vielleicht. Asche der Zeit. Ein altes Druidenrezept, das verwendet wird, um den Kreislauf des Werdens und Vergehens zu beschleunigen. Wenn angewendet, werden Samen zu Bäumen und Schwerter zu Rost. Jetzt müssen wir sogar schon Schlosser spielen. Ach Gott, du Scheiße. So. Entschuldigung. Ich sollte mehr rauchen. So. Wir sind da, da ist eh irgendwo noch was unerledigt. Da ist es. Da. Das ist da. Und das ist da. Na? Ach so, ach so, das soll den Saturn darstellen. Na, leck mich am Buckel. Ich kann Tausenden von Jahren hier sitzen. Na, so viel Zeit hab ich aber nicht. Leerer Kristall, komische Essenz. Was brauchen wir? Die Katzenminze. Das hab ich jetzt noch ganz kapiert. Karte. Und vor allem, wo finde ich die drei Scheißplaneten? Also die letzten zwei. Observatorium. Oh Gott, du schon wieder. Mein Liebe, sie schlaft. Wenn ich die Planeten in die richtige Position setze, kann ich den geheimen Behälter öffnen. Ja, das ist schön für die, wirklich. Was liegt da? Na, jetzt geht's dahin. Aber wie soll das funktionieren? Das Brieföffner, was brauch ich denn das schon wieder? Hörst, Spiel, du wirst immer unheimlicher. Da muss irgendwo noch so ein komischer Dings herumliegen, eigentlich. Aber ich wüsste nicht, wo ein Brieföffner zu gebrauchen wäre. Aha, wir haben im Observatorium noch was zu tun und unten. Da ist es da. Weißt du was, wir machen das jetzt anders. Wart amal kurz. Also muss jetzt jedes Mal, wenn ich uff die Karten will, da her gehn. Das is aa a bissel ungschickt gemacht. So, dann gehn mer da her. Okay, dann sollt mer da jetzt. Na, da is noch was zu tun. So. Planetenkonstellation und die Zange. Für was brauch ich die Zange? Weiß ich nimmer. Karte. Okay. Jetzt gehn mer da mal außi. Mal schauen. So. Und die komische Essenz brauchen mer noch. Ich habe keine Ahnung, wo wir die herbekommen. Ab ins Observatorium, daher, bla. Willst du mich jetzt verarschen? Wenn ich die Planeten in die richtige Position setze, kann ich den geheimen Behälter öffnen. Ach so. Verwende das Teleskop und die Vergrößerungsfunktion, um die passende Konstellation zu finden. Hä? Na. Entschuldigung. Na, schau, Kruzifix. Entschuldigung. Na, das war's net. Na, das war's aa net. Nö. Was is denn da herum? Nö. Na. Na. Nö. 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 Da is, na. Nö. Na bitte. Planetenmuster. Ja, aber ich kann ja da nix machen. Ach so. Elixir Vitae, eine legendäre Formel, die von vielen Alchemisten im Laufe der Geschichte gesucht wurde. Man sagt, das Elixier könne jede Krankheit heilen und ewiges Leben schenken. Also wir brauchen... Ah. Okay, Baby, gehn mer so heast. Ja, lass mich bitte in Ruh damit. So. Aber wieso? Ja, a bissel eigenwillig das Ganze. Die roten. Wo gehört denn der rote hin? Daher. Asche der Zeit. Erlöste Seele und Haare. Ja, wieso schneidst du net a paar Haar von dir an, hä? So. Jetzt mal kurz überlegen, überlegen. Karte. Thronsaal. Na gut, da schaust, ha? Deaktiviere den Golemkönig. Ich brauche eine Waffe, bevor ich dem Alchemist gegenübertreten kann. Ja, nimm das. Wie war's das? What are you doing here? This is my mother and my father. Don't you understand? This amulet gave me the power to take Kestrel's soul and cure your mother. That's insane! There must be another way. I won't let you kill my father. I've waited too long for this moment. I love her. Nothing can stop me now. It's clear that we have no other choice than to fight. Na gut. Wehre die Angriffe des Alchemisten mit den richtigen Molekülen ab. Autsch. Die Sonne. Hä? Scheiße. Ah. Dich. Das soll ich mir jetzt merken. Ja. Das war ein Fehler. Was war das jetzt? Rot, grün, gelb, violett, blau. Rot, grün, gelb, blau. Violett, blau. Rot, grün, gelb, violett, blau. Rot, grün, gelb, violett, blau. Well done. You've learned a lot. You were always more talented than me. Forgive me. Everything I've done was because I loved your mother. You remind me of her in so many ways. And now, I will die. But I still have one last chance to save her. I shall sacrifice my soul and put it in the amulet. Use it well. Farewell, my child. Kurzer Blick, Alchemie. Erlöste Seele und Haare. Somehow, even after all he has done, I feel sorry for him. My love, what he did is unforgivable. He broke his vows and betrayed his closest friend and his kingdom. If I was in his place, I'd think about doing even worse things to save you. There is a huge difference between thinking and doing, and you know it'd break my heart, love. Sweet child of mine, how you have grown, both in body and soul. I'm so happy I got to see you both. Now that I got to say goodbye, I can go to the other side peacefully. No, don't go! Don't close your eyes! I cannot lose you again, not like this. Daughter, please save her. I beg you, think of something. Oh, komm schun. Mir san ja wie eine, wie a Apotheke to go. So, mir fangen mal mit dem Gelben heroben an. Aber wart einmal, ich muss das jetzt anders angehen. Ich muss schauen, dass ich die Blauen und das alles einmal in die richtige Position krieg. Scheißen. Na. Geh, leck mich doch am Arsch. So. Mütterchen. The cruel reign of the alchemist is over. However, my heart is torn. There will be peace in the kingdom once more, and we can finally go home together. Ja, und somit war's das einmal mit dem ersten Teil der Trilogie. Das gilt jetzt auch, das, was ich jetzt sag, gilt auch für das Ende von Tomb Raider. Aber ich werd das bei Tomb Raider extra nochmal erwähnen. Beide Spiele werden wahrscheinlich kurz vorm Urlaub enden. Oder während des Urlaubs. Und zwar, ich werd das so machen. Es wird net gleich wieder ein nächstes Spiel kommen. Das muss da bitte bewusst sein. Ich möcht dann a bissel Mass Effect und Fallout 4 weiterspielen und weiterbringen. Wir werden das aber dann so machen, dass nur alle 2 Tage ein Video kommt. Gell? Also, ich hab keinen Stress dabei, du hast keinen Stress dabei und die Videos bleiben eh sowieso erhalten. Was sag ich zu dem Spiel? Ich hab's ja schon das zweite Mal jetzt gespielt und mit Absicht dann schon da ein paar Rätsel übersprungen. Wie du siehst, es geht auch bugfrei. Ja, leider macht das Entwicklerstudio gerade einen Riesenscheiß, indem sie sich auf Handyspiele konzentrieren, was ich so auf einer Webseite gelesen hab. Aber das soll uns jetzt keinen Abbruch machen. Gutes Spiel, es ist kurzweilig, ich glaub, jetzt hab ich knapp 3 Stunden oder so gespielt. Ist ja auch mal was Schönes, wenn du mal wieder ein Spiel fertig bringst. Was in Zukunft, na, formulieren wir's anders. Es wird viel kommen. Die Spiele, die ich so im Fokus hab, hab ich irgendwo erwähnt in einem Community-Tab. Und ich habe noch zig so kleine Spiele. Also nicht länger wie 5 Stunden. Und wie gesagt, nach diesem Spiel und nach Tomb Raider wird vorerst einmal über den Urlaub nur mal wahrscheinlich Dings erscheinen. Fallout 4 und Mass Effect. Genau, weil das sind zwei Großprojekte und die möcht ich jetzt mal ein bissel durchprügeln. Wie gesagt, bei Tomb Raider werde ich das Gleiche erwähnen. Gell? Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt bei dem Scheiß. Und wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt, Klein Kenny reist durch weitere Welten. Bis zum nächsten Mal. Baba.